Tamacahut n yeɣyal. Nɛam tura, ad nruḥ, ad nruḥ, ad nuɣal alamma d dinna. Ad nuɣal alamma d iɣyal. Yenna-yak zik, zik-nni, iɣyal ur ttuṛebban ara. Am nutni am lewḥuc yellan di lexla, ur ttuṛebban ara. Mi lluẓen ad ččen, mi fuden ad swen, melmi bɣan ad glilzen, akken i sen-ihwa i xeddmen, ulac wi sen-yettalasen. Akka akka izem itett yiwen deg-sen. Iɣyal nniḍen mi walan kan izem ad ṭṭukkin. Tarewla yessemnaɛen bab-is mačči d lɛib, ruḥ keččini ad ten-id-teṭṭfeḍ. Azekka-nni amzun ur ḍrint. Ttun izem, ttun win akken i yemmeččen, ttuɣalen ɣer tidak-nsen. Tteglilizen, tetten, tessen, ttazzalen, sreɛruɛen, gganen ɣef yiman-nsen. Lḥasun, lukan mačči d izem-nni kan i ten-iregglen ciṭuḥ antika yellan. Yiwen wass ata yelḥeq-d Sidi Bunadem. Mmi-s n tmeṭṭut Sidi Bunadem. Usan-d d arbaɛ, leḥqen-d ɣer tmurt n yeɣyal. Iɣyal nnan-as: "Kkret, kkret, ata usan-d inebgawen." S tazzla i ruḥen akken ad ten-mmagren. Akken i ttṛaḍaɛen heddren wway gar-asen: "Ayaw ad teẓrem acu-ten imexluqen-agi! Ay a yemma d iwraɣen! Ay, leḥḥun ala ɣef sin iḍarren! Wayeḍ kan timeẓẓuɣin-nsen d timecṭuṭuḥin! Uy, a yemma acḥal cemten!" Mi tura nutni d inebgawen i d-usan, taqbaylit d taqbaylit, ilaq ad nesteṛḥeb yes-sen. Ttazzalen, ttazzalen, akken d imi wwḍen bdan la smuhbulen, akken ad sferḥen inebgawen. Wa yesraraɛ, wa iceṭṭeḥ, wa yettegliliz deg leḥcic, wa yettǧellib s igenni. Lḥasun, yiwen iruḥ ɣer widak-nni i d-yusan, ibɣa ad ten-idegger, akken ad ten-yesseɣli akk. Akken ad glilzen ciṭuḥ ula d nutni. Kan akka s uqeṣṣer. Mi widak-nni ur ḥemmlen ara aqeṣṣer, ma mačči d nutni i yettqeṣṣiren. Din din, ur wwiḍent ara ula 5 ddqayeq deg mi llan dinna. Iɣyal ufan-d iman-nsen ttwacudden, ttwarzen, anda ara terreḍ. Akken ma llan ttwarzen, siwa amecṭuḥ deg-sen. D winna i imeẓẓiyen akk deg-sen, d aleqqaq, winna amek ara s-xedmen wayetma-k, zlan-t, sewwen-t-id d lmecwi. Heggan-d akk lemwas. Akken d imi yewwa, bdan ad tetten. Win yeččan kan akka ciṭṭaḥ ad t-id-isusef. Win yeččan kan akka ciṭṭaḥ ad t-id-isusef. Qeddren akk lemwas-nni. Yenna-yas yiwen: "C'est pas vrai, yif-it ubeqri, c'est pas vrai ça." Wayeḍ yenna-yas: "A Rebbi, nunez-ak ma d tagayt n nneɛma, ad iḥzen uɣelmi." Ma d wayeḍ la yettru, yenna-yas: "Kina ddin n weksum am wagi." Iɣyal-nni yettwarzen mi walan winna yettru, nnan-as: "Ahaw tura meskin, tegzem tasa-s fell-aneɣ, dayen tura ad ɣ-serrḥen ad nruḥ." Widak-nni kkren-d akk, ih, ih, la heddren akk, ḥebbken akk s ifassen-nsen. Nnan-as: "Lewḥuc-agi diri-ten i wučči. Leɛyaḍ-nsen, aɛdu billah ya laṭif. Imeẓẓuɣen-nsen, walit ay agad Rebbi, akka d imeẓẓuɣen. C'est sûr d wagi i d iɣyalen i d-qqaren. Ziɣ llan. Akka d asawen, atan dɣa ad sen-nsawal kan iɣyal, ad nettɛebbi fell-asen, u Rebbi kbir. Ulac slaṭen am nekni. Rri awen-d-yefk Rebbi amqennin." Dɣa nehṛen-ten. La prochaine fois ma stufaɣ, ad wen-d-awiɣ tamacahut ileɣman. Daymen ad s-tesmeḥseḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tiniḍ rnu-d tayeḍ. Ih, ih, ad d-nernu, ad d-nernu. Mazal lxir ar zdat.